poquito de cremita. Este crema tiene árnica y el CBD, incenso, ¿verdad? ¿Cómo dice? Vitamina B6 y otras hierbas para desinflamar. Ok. Esto. So right now I'm working his SI joint right there. Sacroiliac joint is this one right there. Okay, sacroiliac joint. You can see here, from here, look at his foot. What is it? This side is what? Longer, right? So it's longer because it twists right here. Okay, I'm just rubbing it right now. Okay. All right. Boca arriba, sir. All right. Okay, sir. Respire, sir. Y afuera. Good. ¿No? Sí. Mucho. Eso también está muy plano los pies. Sí. Ok. Del lado. A este lado, sir. Me acuerdo que este lado está más largo. ¿Por qué? Porque se volteó la cadera, ¿verdad? Ok. Así. Mire cómo lo siente, como muy tenso, ¿verdad? Sí, la espalda. La espalda. Ok. Respire. Relaja la cabeza. Yo necesito así como las ligas, no sé. Se sintió como las ligas, ¿verdad? El otro lado. Sí, estaba bien intrincado esa coyuntura, por eso le tomó tanto. Ok. Este derecho. Ok. Respire. Boca arriba. Over. So, como este lado está más corto, ¿verdad? Alright. ¿Para disfrutar? Ay. Levanta la cabeza. Bueno, ahora tu casi tronó y la otra vez tronó. Levanta la cabeza, ¿sí? Ok. La mera, mera. Ok, sir. Muévete más, tantito más para arriba. Ándale, está bien ahí. Ok, good, good, good. Relaja los pies. Ok. Respire, sir. Y afuera. Let me fix this right here. Ok. Respire. Afuera. Relax. Relájese. Got some more. Este lado. Relaja el hombro. Good. Relájese, pa. Relájese. Good. ¿Cómo estás, mi hermano? Bien. ¿Estás bien? Sí. Mira.